Nenw i Lowri Bellis a rwy'n gweithio i Castell Howell yn Crossans. Rwy'n rheolwraig telewerthu, wedi bod gyda'r cwmni ers 7 mlynedd ar hugain. Wedi dechrau yn y telewerthu dim ond 6 mlynedd yn swyddfa. Ni wedi datblygu dros y blynyddoedd, dros y 7 mlynedd ar hugain diwetha, a nawr mae 29 o'n i'n gweithio mewn swyddfa. Fi wedi bod yn rheolwraig telewerthu ers 7 mlynedd ar 10, a mae hwnna wedi datblygu llawer. Mae llawer wedi newid ers Covid hefyd, a mae dyn ni rhai sydd wedi dod mewn o gadael ysgol, mae rhai wedi dod mewn tymed bach yn hwyrach, ond mae'n gyrfa sydd wedi bod yn addas ar gyfer llawer o waniaeth bobl. Hefyd ni'n cael pobl mewn i helpu mas am cyfro mamolaeth, a wedyn ni'n tueddu i aros yn y cwmni hefyd. Mae bob dydd yn wahanol, mae bob munud yn wahanol. Yn y cwmni mae gymaint o waniaeth pethau yn digwydd, mae dyn ni dros 13,000 o waniaeth fwydydd, so mae eisiau llawer o wybodaeth, wneud siŵr bod y tîm yn gwybod yn gwmws beth sydd yn digwydd, beth newydd sy'n dod mewn. Mae gweithio yn y sector fwyd yn tymed bach o fashion fad, byddwn ni'n gweud, achos mae pethau yn newydd, yn fisiol, yn flynyddol ac yn ddyddiol hefyd. Wedi bod yn yr ysgol yn Sir Geredigion, ond byw yn Sir Gaerfyrddin. Hefyd rwy wedi byw yn Gaerdydd, ond wastad wedi dod nôl i Caerfyrddin i weithio. A fi'n credu mae siwr gymaint gyda'r ardal i gynnig i pobl ifancach, pobl yn hŷn, i teuluoedd ac i bobl sengl hefyd. Damwain fi'n credu oedd mewn i'r sector fwyd, ond wedi cael ei wneud yn redundant pan ni'n 20. Des i Castell Howell a cael swydd, o'n i'n ddiolchgar, a mae fe wedi datblygu o fyny. Byddwn ni'n gweud mae gymaint o waniaeth pethau sydd yn digwydd yma, yn ddyddiol, mae ffasiwn bwyd yn newid, mae gymaint i ddysgu, mae gymaint wahanol o bobl yn gweithio, mae wedi datblygu llawer ers 7 mlynedd ar hugain, ac yn newid yn ddyddiol, mae gymaint o ffrindiau, mae fe fel teulu mawr i fod yn onest â chi. Os yn gwmws, mae ddechreuais i fel telewerthyr a wedyn dod i fod yn rheolwr. Mae dyn ni bobl sydd wedi bod yn dod i telewerthu, maen nhw wedi mynd mas, wedi mynd mas fel gyrwyr, ond mae hefyd rhaid ni wedi bod yn y swyddfa lle ers 3 mlynedd ar 10, a wedyn maen nhw wedi dod yn reps ni'n galw, so nhw'n mynd mas i'r cwsmeriaid. Mae dyn nhw gymaint o brofiad o fod ar y ffôn gyda cwsmeriaid, beth mae'n cwsmeriaid moyn, y gwasanaeth yn un i gynnig iddyn nhw. Mae hwnna'n jyst datblygiad, a wedyn maen nhw wedyn ni'n mynd mas i edrych ar ôl lle 350-400 o alwadau yn ei ardal. Gallai hwnna fod yn ardal Caerfyrddin, Caerdydd, neu mae dyn ni rhai sydd wedi symud lan i'r gogledd hefyd i weithio. Y peth mwyaf cyffroes fi'n credu gweithio yn y sector fwyd yw y waniaeth gwybodaeth i ni'n cael o beth sydd yn mynd i ddod i'r farchnad, beth sydd wedi cael ei testo felly yn ardaloedd yn gwledydd eraill, a mae hwnna'n dod i Gaerfyrddin. A ni wastad tymed bach o flaen pobl eraill, ni'n gwybod beth yw'r marced yn mynd i fod, beth yw'r ffasiwn, a mae hwnna'n ni'n gwybod, mae hwnna'n edrych yn ddiddorol, ni'n cael samplo, ni'n gwneud gymaint o waniaeth bethau, ni'n gwybod beth yw'r pros a'r cons o'r cynnyrch ni'n mynd i drial. Mae lot o'r cynnyrch hyn yn ddod yn lleol. Os bydde rhywun moyn dechrau gyrfa yn Castell Howell, byddwn ni'n gweud wellai cael cefndir rhywfaint, jyst darllen ynglyn â'r cwmni, cael gweld beth mae'r farchnad bwyd yn wneud, nid jyst yn Ceredigion, Caerfyrddin, gweddill Cymru, ond beth mae Brydain yn wneud, achos na le mae'r farchnad yn mynd, mae gymaint i'w wneud, ond dim rhaid ei fod mas ar y rhewl neu cyginio tu ôl i'r ffwrm. Mae gymaint o waniaeth bethau chi'n gallu wneud i'ch annog a datblygu. Mae gyrfa eang i gael i llawer o bobl, dim ond os maen nhw'n gwybod beth sydd i gael, yn hytrach na meddwl ta dim ond un siampl mae'r cwmni'n rhoi.
Mae llawer o fanteision gweithio'n Sir Gar, chi ar gael i fod gyda pobl chi yn ffrindiau, mae agosach i teulu. Mae gymaint o Sir Gar i ofyn i pobl ifancach, pobl yn henach, ond hefyd chi'n gallu mynd i'r gwaith a mae hwnna rhan fwyaf amser, mae'r ffrindiau gorau chi yn gweithio gyda chi hefyd. So mae hwnna'n rwyddach yn hytrach na bod chi'n gweithio mewn ardal sydd bod chi ddim yn byw yna a bod chi ddim yn nabod gymaint. Mae fe fel un teulu mawr a mae hwnna'n helpu llawer.